Un glorioso mainta pa bo. Nos a parti e siman na dos awe i na momentu ku nos mira bèk nos por konstatá ku Señor tabata bon, sí, super bon pa nos. Konsekuentemente nos ta inisiá e di dos parti aki ku e konfiansa pleno ku Señor lo ta den gran forma pa nos, nos hogar, nos famia kompleto i tur nos amistat i kontaktonan i oponentenan. Nos tema pa awe mainta ta titulá Salba Bo Bida. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente, Anto el a bisa nan tur, Si un hende ke sigui mi, e mester lubidá su mes bida. Hisa su krus tur dia i sigui mi. Pasobra esun ku ke salba su bida lo pèrd'é, ma esun ku pèrdè su bida pa mi motibu lo salb'é. Lukas nuebe, versíkulonan bintitres i bintikuater. E teksto aki ta keda ménos prediká, pasobra simplemente tur e denominashonnan pa motibu di dos konsepto bíbliko a desviá for di loke ku Hesus ta presentá na tur su siguidornan i sirbidornan. Un di e konseptonan teológiko yama hustifikashon pa fe. I banda di dje nos konosé tambe e konsepto legalista. En todo kaso, loke ku Hesus a bisa su disipelnan i ta bisa nos tambe awe, ku nos por salba nos bidanan solamente ora nos entregá nos mes kompletamente i genuinamente na dje, ku ta enserá alabes na Tata i Spiritu Santu. Hesus ta bisa nos pues, tumando e dos konseptonan na kuenta, ku sin fe berdadero ku ta obra obediensia genuino na kada dekreto, instrukshon, lei i mandamentu, i sin obra di obediensia komo resultado di un fe bibu ku ta stima nos Tata na shelu riba tur kos i ta stima nos próhimo manera Hesus a stima nos, no tin salbashon. Hesus enfátikamente ta bisa nos asina aki, Si un hende ke sirbi mi, e mester sigui mi. Pues, kaminda mi ta, mi sirbidónan tambe ta. Si un hende sirbi mi, Tata lo onr'é. Juan diesdos, versíkulo bintiseis. Ta sirbidor. Disípulo òf ruman adoptá di Hesus ta nifiká i enserá sigui Hesus den kada paso, área, fase i obra genuinamente. Ta enserá obedesé tantu Tata, Yu i Spiritu Santu fielmente. Nos orashon pa awe mainta ta, Señor, danki pa mustra nos ku e propósito di manda Bo Yu stimá Kristu Hesus ta pone bon kla nos dilanti pa asina nos por tuma e desishon ku nos ta sirbi Bo Of no. Spiritu Santu duna nos forsa di boluntat pa nos entregá kada área, gusto, deseo i propósitonan personal na boluntat di nos Tata den shelu. Amèn i amèn. Señor kier tur kos òf nada. E mensahe ki ta yega nos pa medio di e ministerio di The Power of the Word.